Hong it Jesu Topa aw, Late nambat 17 tang 8, na khalim nuai-ah kei hong sel in. Pennsylvania a teng Miss Mary Hoover in hong it Jesu Topa aw, cih la hong piankhiatna nung thu hih bangin gen hi. Hih nu pen thupiang sungah Charles Wesley a hukhia nu ahi hi. Ireland gam, Killylea, County Tyrone ah Charles Wesley in Pasian thugenna nei hi. Hih thu a gen sang thei pawl om mah bangin pawlkhat in sang thei lo lua kisa in thah dingin zong uh hi. Charles zong a thugen khit ciangin kihemkhia pah lian a, Iceland Bend Farm kici lo zau sungah hong tung hi. Sihtai a hong tai Charles a muh ciangin lo neipa zi in a bawng puguah pusak hi. Mi thanuamte hong tung pah sawnsawn uh hi. Mipa a piakkhiat pak nading hun kitom kei uh hi. Lo nei nupinu tei mahmah khat ahih manin limtakin zindo pawtse a, nek theih dawn theih khawng lui kei mawk ahih manin heh theih het lo uh, heh theih le het loh khatin om hi tuak hi. Phaitam lam panin Charles bukna ah va pai sima lo taw lamtah dai lakah a va buk ding gen hi. Tua dai gei ah lui neu khat om a, lui le dai kikalah sawlbuk kah lakah Charles va buk hi. Mi thanuamte in bawngbuk sungah a muh loh uh ciangin a sak a khang kikhen in Charles lei zon ta uh hi. Hiamtawi a amah a that nuam hamham keite Charles sawlbuk sung pana mu khinkhian hi. Charles in sawlbuk sung pan mu khinkhian hi. Amau lah mu lo vet se. Charles in Pasian a kepna a thakin phawk hi. Mi that nuamte kihum zut uh a ciah mang ta uh hi. Sawlbuk pan Charles paikhia pak lo zawzen a, nuntak huihpi kap mateng hong hon Topa aw, hong liah in. Keimah kha nong lak mateng khawl mun nuam hong kha in. Pelh ding dang khat beek nei keng, cimawh in nang hong pel hi. Hong nusia peuhmah ngei ken, hong huh nong nem lai ding hi. Nong huh nong nem lai ding hi. Ka muang hi Topa nangmah. Huhna nang kiangah ka ngah hi. Topa aw, na kha nuai-ah keima kha na hong liah ding hi, ci-in thu ngen a, a nung ciangin la in phuak hi.